Wunpawng mungdan buga ginra shara shagu de na gasat gala shiga ni hpe shawng nnan tang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 1 dap ba, masat 7 dap dung ginra Putau ginwang, Hpakma hte Lungsha Yang lapran kaw May shata 29 ya jahpawt hkying 7 chyen aten daram kaw nna Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap hte Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 46, Hkalaya 138 na pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap nga ai shara ginra ni de htu shadu shamu shamawt lung wa ai majaw ya na zawn gasat poi byin wa ai rai nna, ya aten Myen hpyen gumshem dap ni gaw Lungsha Yang ginra de dingyang naw shamu shamawt hkawm nga ai majaw gasat poi naw matut byin wa mai ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. May shata 29 ya jahpawt hkying 8 aten daram hta mung, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Ulangpa ginwang daw, Banhkung Yang mare hte Mawsui lapran kaw mung, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba 105 mama gap bang ai lam nga ai re hte, mung shawa hkra hkala ai lam nga n nga hpe matut sawk sagawn nga ai re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 8 dap ba, masat 35 dap dung ginra, Mungnyang ginwang Hupyin kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 40 ni mung, May shata 28 ya shana hkying 9 aten daram hta, makau grup yin ni de laknak kaba gap bang ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 10 dap ba, masat 2 dap dung ginra, Mungji ginwang, Maihkai kaw mung, May shata 29 ya shani, Kugang Laknak Lang Rawt Malan Hpung MNDAA ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai lam nga ai re.